Nie mae gyda un o Sarah Gig heno, Alice Williams. Ti'n iawn? Hi, dwi'n gred, ti'n oce? Hi, good, diolch. Ti di cael diwrnod dda ar y maes, eddi? Do, lyflu, diwrnod sy'n, mae di bod yn braf. Nes i drafeilio fyny o'r gogledd bore yma. Naci, i lawr, ia, do, i lawr bore yma. O'r gogledd, a wedyn nad wedi cael diwrnod neis. Dwi wedi bod yn y pafiliwn i weld chydig o bethau, wedi byta bwyd, lyflu, a ia, wedi cael amser neis. Great, a edrych ymlaen i performio heno? Yndw, dwi yn edrych ymlaen. Yndw, fydd o'n gres. Great, a cyn i ti fynd ati i baratoi, mae dan i gêm bach cyflym i ti. OK. Felly, pan o ti ar y Voice i gysylltiaeth, yeah. Oedd pedwar beirniad, Tom Jones, Jessie J, Danny O'Donnelly a pwy arall, Tom Jones, efo? Ie. Yeah. Reit, felly... O'Donoghue, dwi'n meddwl. Right, okay. Okay, felly, swn i wedi googlo translato rai o'r cyneuon enwogar beiniaid. Iawn. Felly, dyma'r un cynta. Iawn. Felly, ni allaf wadu neu orwedd achosi edrych yn rhyw ffrwydriad, edrych yn rhyw ffrwydriad, aha. Felly, ydy ti gallu... Ydy ti'n adnabod y gan i ddechrau off gyda? A wedyn, pa un o'r beiniad sydd wedi canu fe? Ti'n gwybod be? Dwi'n hollol blank. Rhyw fath o ffrwydriad. Ie, yeah, rhyw ffrwydriad. Ti'n gwybod? O, oh, yndw, dwi yn gwybod. A be ydy edrych? Sex bomb gen Tom Jones. Da iawn. Diolch. A wedyn yr un nesaf yn gloi. Ac gona y byd yn gwybod eich enw, ie, yeah, a byddwch ar waliau yn neuad, yn neuad o enwogrwydd. O, sut ti, wbeth Wall of Fame, dyre, byddi o, Danny O'Donoghue, a Will I Am yn fi gilydd, ydi o, ie? Yeah? Sorry. Hall of Fame. Da iawn, Gareth. Ok, mae dyfu doi fach i ti nawr. Okay. So, ymddangos fel pawb yn dangos pris, tybed sut maent yn cysgu yn y nos. Ie. Ti am yn y well, ti'n iso mewn i fe nawr. Heno i'r noson, gadewch i ni yn byw i fyny. Cefais fy arian, gadewch i ni ei wario i fyny. Bydd e ddim wedi cael. Bydd e ddim wedi cael. Mae'n gorau bod yn Will I Am, yndi? Ta fi wedyn wethw? Dechrau fi eto. Nawr ti'n gwneud yn y beat hefyd. Ok, iawn. Os neu fe ffito. Iawn. Heno i'r noson, gadewch ni byw i fyny. Cefais fy arall, gadewch i ni wario i fyny. Oedd yna ddim wedi helpu o gwbl o dde. Diolch. Nes i drial. Iawn, cario Will I Am. Na, dwi'n methu meddwl am yr un yma. Dwi'n... Oce, okay, na roi clywt i band Will I Am, grŵp. Black Eyed Peas. Dwi'n mynd i clywed Black Eyed Peas o'r blynyddoedd. Mae gen i deimlad dy fod yn gwybod o'r ateb. Allai ddim wneud mwy. Mae gen i deimlad. I got a feeling. Nes i ddim helpu o gwbl fyna, na. Na, allo ben yn hyn. Diolch yn fawr iawn am y sgwrs, mae wedi bod yn bleser, a pobl o cyn o, ti'n mynd i fod yn ffab. O, diolch yn fawr iawn, diolch.